Bitki yetiştirme ve ata tohum kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda malç naylonu kullanarak biber yetiştiriciliği üzerine biraz bilgiler vermeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malç naylonu kullanacağımız toprak gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz tümsek olması gerekiyor. Yanlardan üstüne birazcık ekleme yaparak toprağı tümsek haline getirmeliyiz. Ayrıca yabani otlardan ilk defa ekim yaparken toprağı arındırmamız lazım. Zaten malç naylonunun da en önemli özelliği yabani otlarla mücadele etme konusunda bize kolaylık sağlaması. Burada arkadaşlar toprağımızdan biraz bahsedelim. Toprak geçen yıldan çapalanmıştı. Aynı zamanda hayvansal gübre kullanılmıştı. Büyükbaş gübresi. Böylelikle toprak hem yumuşak hem de mineral bakımından zengin hale geldi. Biliyorsunuz biber bitkisi biraz zor yetişen, geç yetişen diğer sebzelere göre bir bitki. Bu sebzenin özelliği olarak toprakta çok mineral bulunması her zaman için faydalı oluyor. Yanmış hayvan gübresi kullanarak toprağımızı mutlaka hazırlamalıyız. Sağında ve solunda gördüğünüz gibi domates fideleri var arkadaşlar. Onlara en az 1-1,5 metre aralıklı ekim yapacağız. Hem aralarda ve hasatlarda bize kolaylık sağlaması açısından bu aralık önemli. Toprağımızı ekim yapmadan önce tekrar yumuşatarak yüzeysel bir çapa yapıyoruz. Yabani otlardan arındırıyoruz ancak yabani otları bu sefer dışarı atmayacağız. Bu içinde kalarak arkadaşlar yine bir gübre etkisi yapsın diye yabani otları olduğu yerde bırakıyoruz. Çift damlama sistemi kullanacağız arkadaşlar. Çift damlama sistemi şundan dolayı bitkiler biliyorsunuz bazı bitkiler suyu çok sever. Bazıları sudan çok haz etmez. Mesela domates gibi. Ama biber gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar suyu çok istiyor. Yani bol su verilmesi gerekiyor. Hem gelişimde hem çiçek aşamasında bu anlamda çift damlama sistemi kullanacağız. Ben videoyu hazırlarken naylonu serdiğim kısım silinmiş. Ancak çok önemli değil. Zaten naylonu serdikten sonra sağına ve soluna aşağıdan yukarı doğru biraz toprak atmak suretiyle sabitleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Damlama sistemi bu naylonun altında kalmış oldu. Böylelikle aşağıdan verdiğimiz zaman suyu toprağın yani naylonun altındaki toprak sulanmış ve bitkimiz de yeteri kadar suyunu almış olacak arkadaşlar. Şu şekilde sabitledikten sonra kenarlarına mutlaka toprağını bol koymamız gerekiyor ki hem rüzgardan hem de diğer otların o malç naylonun içine girmesini engellemek için kenarlarından hava aldırmamaya ve boşluk bırakmamaya özen gösterelim. Şimdi bitkilerimizi gösterelim. Bunlar kendi ata tohumdan yetiştirdiğimiz kıl cinsi biberler. Daha önce açık alana biber ekimi yapmıştım. Şöyle bakın arkadaşlar kök oluşumu. Bu plastik bardağın içinde gayet iyi olmuş. Bunlar artık ekim aşamasına gelmiş. Şimdi burada malç naylonunun arasında yaklaşık birer karış aralıklarla delikler deliyoruz. Tabii ben biraz bu konuda yeni olduğum için maket bıçağı kullandım. Isıtıcı kullanarak da veya başka aparatlar kullanarak da delim işlemleri yapılabilir. Çok önemli değil. Bizim burada maksadımız hem aralıkları da test etmek için dikkat ederseniz biraz uzun yani aralıklı biraz kısa aralıklı olarak ben delik deliyorum. Yani bu aslında deneysel bir şey olacak bu sene için. Ama seneye bunları standart bir şekilde eğer memnun kalırsam delik delmek suretiyle ekim işlemleri yapacağım. Malç naylonu arkadaşlar toprağın nemini koruyor demiştim. Böylelikle topraktaki su kaybını engelliyor. Böylelikle hem yabani ot oluşumuna engel oluyor hem de diktiğimiz fidelerin köklerinin sürekli nemli ve sıcak kalmasını sağlayarak akşamları oluşan soğuk havaya engel olarak bitki sürekli gelişim sağlayabiliyor. Teorik olarak böyle biliyoruz en azından ve bunu deneyerek sizlerle adım adım o aşamaları paylaşacağım. 2 sıra ekim yapıyoruz demiştik. Bu damlama hortumlarının hemen yanından açtığımız bu deliklere arkadaşlar birazdan fidelerimizi tek tek yerleştireceğiz. Tabii bu işlemleri yaparken oldukça yoğun bir sağanak yağmur yağmıştı. Ama baktığım zaman etraf ıslak olmasına rağmen
Toprağın altı kupkuru arkadaşlar. Yani toprağın altına yağmur suyu geçmemiş. Bu nedenle bu işlemi yaparken bir yandan da damlama sistemini, su sistemini açtık. Toprak biraz ıslansın ve nemlensin diye. Yani hem de can suyu anlamında toprağı nemlendirmiş olduk. Tabii bu delikler delindikten sonra altına hava girimi olacak. Yalnız güneş ve hava çok temas etmediği için yabani otlar bu kısımda büyümeyecek arkadaşlar. Şöyle ekim işlemlerine başlayalım. Elimizde çukur açtıktan sonra biber fidesini oraya yerleştiriyoruz. Sonra sağından solundan biraz daha toprak eklemek suretiyle onu sağlamlaştırıp arkasından can suyu işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada can suyu vermemin sebebi söylediğim gibi arkadaşlar toprak çok kuruydu. Eğer toprak ıslak olsaydı bu can suyu verme işlemine de gerek yok. Çünkü dikkat ederseniz ben ekimleri tüplü olarak yapıyorum. Yani kökleri açık şekilde değil de kökleri kapalı şekilde ekim yaptığım için herhangi bir sorunla karşılaşmıyorum can suyu anlamında. Şöyle aradaki farkı görmek adına videonun sağ tarafındaki yabani otları görebilirsiniz arkadaşlar. Orada oldukça yoğun bir şekilde otlanma varken mulch naylonun olduğu kısımda herhangi bir ot gözükmüyor. Şöyle yakından biraz daha gösterelim. Islak yerleri elimizle açıyoruz. Yaklaşık 5 ile 10 santim çapında maksimum deliğimizi açtıktan sonra fidemizi o açtığımız deliğin içerisindeki çukurun içine koyup hafif bastırarak köklerin toprağa tam temas etmesini sağlayıp diğer yerlerden toprak alarak oraya ekleme yapabiliriz. Biraz şöyle dibine bastırmakta fayda var köklere zarar vermeden. Çünkü rüzgardan çok etkilenmemesi için bu işleme ihtiyacımız var arkadaşlar. Toprak gerçekten çok kuruydu. Yani bu işlemi yaptıktan ben ilk naylonu serdikten 10 gün sonra ekim işlemi yapıyorum. İlk naylonu sermekle ekim işlemi arasında 10 gün var arkadaşlar. Bu 10 gün içerisinde oldukça fazla yağmur yağdı Ankara'da. Ancak dediğim gibi alt tarafa herhangi bir yağmur suyu geçimi olmamış. Bakınız kökleri şöyle biraz yakından göstereyim. Bu köklerin arkadaşlar güçlü olması bitkinin kendini hızlı geliştirmesi ve bir an önce meyveye durması açısından çok önemli. Ben köklenmeyi çok önemsiyorum. Köklendirme yaparken herhangi bir ilaç ya da gübre kullanmıyorum. Tamamen torf ve bu şu anki gördüğünüz mekandan aldığım toprakla bu işlemi yapıyorum. Oradan aldığım toprak şöyle faydası oluyor. Bitki ekildiği zaman yani bir toprak şoku yaşamıyor, yabancılık çekmiyor. Çünkü aynı toprak üzerine ekim yapıldığı için gelişimini bu şekilde sürdürebiliyor arkadaşlar. Mulch naylonumuz yaklaşık 1 metre, 1,40 santim olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi ben 20 santimini toprağın altına gömdüm. İçeri doğru da baktığınızda arkadaşlar 1 ya da 1,5 karış aralıkla hem sıra aralığı hem de bitki aralığı olarak eşit mesafeyi tercih ediyorum. Hasat yaparken de bitkinin ön tarafından yani mulch naylonunun sağından ve solundan hasat işlemlerini gerçekleştirebileceğiz. Can suyumuzu verirken de bitkiye birazcık daha köklerinin tam tutunabilmesi için üstten veriyorum. Kimisi bunu öncelikle can suyunu döküp sonra bitkiyi ekmek şeklinde yapıyor arkadaşlar. O da bir yöntem ama köklerin sağlamlaşması ve toprağa tam tutunması için can suyunu üstten vermekte fayda var. Bir defaya mahsus. Zaten bundan sonra hiçbir şekilde üstten sulama olmuyor. Şu an ekim yaptığım yerin hemen altında, elimin altında damlama hortumu var arkadaşlar. Size göre bitkinin sağında. Sağında ve solunda bu damlama boruları ile bitki sulanmış oluyor. Şöyle geniş olarak bir bakalım. Kalan yerlere de ekimlerimizi gerçekleştirelim. Evet bu naylon arkadaşlar çok mevsimlik olarak biliniyor. Yani bu mevsim kullandık seneye de kullanılabilir diye ziraattan almıştık. Ancak kimi bu naylonu şeffaf olanını tercih ediyor. Yani güneş ışınları aşağıya girmesi açısından. Ben şeffaf olanı tercih etmiyorum. Siyah olanı tercih ediyorum. Bu mulch naylonu daha çok arkadaşlar çilek yetiştiriciliğinde çok kullanılıyor. Biliyorsunuz çilek hasadı yaparken toprağa ve çamura temas etmemesi önemli. Ekonomik değeri o zaman düşmüş oluyor. Bu nedenle mulch naylonu üzerine çilek ekimleri gerçekleştiriliyor. Tabi bu sadece çilek için geçerli değil.
fasulye gibi, biber gibi, domates gibi sebzelerde de Mars laylonu kullanılıyor. Ancak çok ekonomik olduğunu söyleyemem. Yani iyi bir çapa makineniz varsa ve ot yolmayı seviyorsanız o yöntemi tercih edebilirsiniz. Aslında her şeyin doğal olanı tabii ki daha iyidir, ancak deneysel olarak bunu deneyip faydasını görmemiz durumunda yıldan yıla kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu biberler arkadaşlar sırık cinsini almadan, yani çok büyüyor ama sırığı almadan yapacağım. Çünkü mesafeleri gördüğünüz gibi birbirine yakın. Yaklaşık 15 santim, 15-20 santim aralıkla dikim yaptık. Birbirlerinden destek alabilecekler. Yani o aslında bir sırık görevi görmüş oluyor. Rüzgardan etkilenmemesi adına bu şekilde bir ekim yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben iki çeşit viyol kullanıyorum. Birisi siyah viyol, tarım viyolü. Diğerisi ise bildiğimiz plastik bardak, en ince plastik bardak. Altına bir delik açmak suretiyle şu gördüğünüz plastik bardakları kullanıyorum. Bunlarda kök oluşumu daha başarılı oluyor. Siyahlarda bu kadar başarılı olduğunu düşünmüyorum. Görmedim arkadaşlar. Dediğim gibi hem ekonomiklik açısından hem de kök oluşumunun iyi olması açısından plastik bardağı ben de size tavsiye ediyorum. Tabii küçük çaplı ekim yapıyorsanız. Tarımsal ekimlerde bu çok efektif bir yöntem değil. Onun yerine siyah viyolleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geçen hafta bu ekimi yapacaktık aslında. Bugün Mayıs ayının 28'i. Geçen hafta bu ekimi yapmayı vazgeçtim. Çünkü hava çok serin gitti. Oldukça yağmur vardı. Biberler arkadaşlar soğuktan çok çabuk etkileniyor. Bu nedenle hava ve toprak iyice ısınması gerekiyor. Ancak şu anda hava soğuk olsa bile bu Mars laylonu vesilesiyle aşağı taraf, yani toprağın olduğu kısım çok ısındığı için herhangi bir olumsuzluk yaşamayacağız. Şu anda bile elimi o toprağın içine soktuğumda çok sıcak olduğunu görüyorum. Bakın şunlar da arkadaşlar o Mars laylonun altında kalmış sarmaşık cinsi yabani otlar. İşte sararmış. Yani aslında kendini geliştirememiş, fotosentez yapamadığı için. İşte Mars laylonun en önemli avantajı bu. Yabani otlara nefes aldırmıyor. Sadece sizin sebzelerinize odaklanmanızı sağlıyor. Sağlı sollu ekimimizi yaptık. Damlama hortumlarımızı şöyle, herhalde anlaşılıyor nerede olduğu. Bitkinin hemen yanından geçirerek can suyu kısmından da şu anda çalıştırarak bitkilerimizin ekimini gerçekleştirdik. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.